Комиысь делегация пырӧдчис «Защитники Отечества» фондлӧн цифра форумӧ. Котыртісны сійӧс Грозный карын. Та дырйи сёрнитісны, кыдзи цифрӧвӧй технология отсӧгӧн могмӧдны личӧдъясӧн спецоперацияӧ пырӧдчысь да налӧн семьяяс. Форумӧ пырӧдчис матӧ 500 морт, тайӧ регионъясысь IT-специалистъяс, фондын зільысь, канму ведомстволӧн специалистъяс. Миян республикаӧ петкӧдлісны регионса цифра сӧвмӧдан да йӧзкӧд йитӧд кутан министр Антон Слободянюк. «Защитники Отечества» фондлӧн регионса юкӧнӧн веськӧдлысьӧс вежысь Кемран Пирмамедов, а нӧшта республикаса удж, уджӧн могмӧдан да социальнӧй доръян министрӧс медводдза вежысь Татьяна Майкова. С коллегами мы обменялись опытом предоставления мер поддержки участникам СВО, обсуждали вопросы определения потребностей в цифровых сервисах для ветеранов и их семей, а также разработки решений, направленных на улучшение предоставления услуг и мер социальной поддержки. Предложенные цифровые решения позволят, во-первых, ускорить процессы предоставления необходимой помощи, а во-вторых, оказывать её проактивно. Ставроссияса цифра форум сувтӧдіс фонд водзын выль могъяс. Колӧ водзӧ сӧвмӧдны технология, мый сетас позянлун бурджыка могмӧдны личӧдъясӧн спецоперацияӧ пырӧдчысь да налӧн семьяяс. Казьтыштам, «Защитники Отечества» фонд тшӧктіс лӧсьӧдны Россияса президент, медым кывкутны ветеран да налӧн рӧдвуж вӧсна. Тані позьӧ босьтны юридическӧй, медицина отсӧг да реабилитация, велӧдчыны выль специальность серти, мед асьныс уджавны. А татчӧс специалистъяс отсаласны вермытӧм боечьяслы могмӧдны оланінсӧ колана эмбурӧн. Кольӧм вося юнь медводдза лунсянь фондӧ воис 1 307 000 шыӧдчӧм. Кызвын мытшӧдсӧ артмис бырӧдны.